Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rasul, ku persembahkan video ini untukmu. Semoga engkau mau menerimanya dengan senyum, sehingga berbahagialah diri ini selamanya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi bini'mati tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah. Apa kabarnya sahabat-sahabat fillah, sahabat-sahabat pecinta Rasul, sahabat-sahabat yang senantiasa dicintai pula oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mari kita syukuri di sesi pagi hari ini Allah izinkan kita untuk kembali merenggut nikmatnya, merasakan aktivitas demi aktivitas dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan kita mencintai beliau, maka kita pun diakui oleh beliau, dicintai pula oleh beliau sebagai umat-umatnya yang nantinya mendapatkan syafaat dari beliau saat di hari penimbangan kita. Amin Allahumma amin. Insyaallah. Alhamdulillah, di sesi kita kali ini kita masuk di sesi pecinta Rasul episode yang ketiga. Setelah kita kemarin belajar tentang bagaimana aktivitas baginda Nabi di sepertiga malam, kemudian sampai beliau aktivitasnya luar biasa hingga tahajud beliau sampai membuat kakinya bengkak. Dan setelah beliau kembali beristirahat, maka tibalah waktu di jelang fajar. Ketika adzan subuh sudah mulai memecah keheningan kota Madinah, maka baginda Nabi Muhammad SAW kembali untuk bangkit dan kemudian bersiap-siap untuk segera berwudu. Namun jika memang beliau ada hajat untuk mandi, maka beliau dahulukan untuk hajat mandi terlebih dahulu. Setelah itu barulah baginda Nabi Muhammad SAW berdoa dan berzikir. Kemudian melanjutkan dengan amalan 2 rakaat sholat sunnah fajar. Dan semua itu beliau laksanakan di rumah beliau. Dalam riwayat Sayyidah Aisyah radhiyallahu an, beliau pernah berkata bahwa Rasulullah SAW bersabda, Ra'atul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Ra'atul fajri, 2 rakaat fajar, khairum minad dunya wa ma fiha, adalah lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dan Tirmidzi. Masya Allah. Jadi tidak ada sholat sunnah yang beliau sallallahu alaihi wasallam perhatikan melebihi sholat sunnah fajar. Masya Allah. Dan beliau sallallahu alaihi wasallam selalu menunaikan sholat sunnah fajar itu dengan singkat. Maknanya adalah beliau melaksanakannya cepat namun tidak tergesa-gesa. Bahkan hingga dalam sebuah hadis riwayat Muslim, Sayyidah Aisyah radhiyallahu an berkata, "Kana Rasulullah idza tala'al fajri." Dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika waktu subuh telah tiba, shalla rak'ataini, beliau menunaikan 2 rakaat salat sunnah fajar. Aqulu, karena begitu cepat salat beliau sampai-sampai aku berkata, hal yaqra'u fihi ma bi Fatihatil kitab? Apakah beliau membaca surat Al-Fatihah di kedua rakaat tersebut? Maknanya adalah ketika sholat sunnah fajar yang dikerjakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW itu adalah sebentar saja, tidak seperti sholat sunnah beliau yang lain pada umumnya yang beliau lakukan cukup panjang. Jadi
Dalam melaksanakan sholat sunnah fajar pada rakaat yang pertama ini, baginda Nabi Muhammad SAW membaca suratul Fatihah, kemudian membaca surah Al-Kafirun. Dan pada rakaat kedua, beliau membaca suratul Fatihah dan dilanjutkan dengan membaca surah Al-Ikhlas. Sebagaimana yang dinyatakan pula oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu an. Beliau berkata, "Kana Rasulullah yusalli raka'ataini qabla al-fajri." Dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu menunaikan salat sunnah 2 rakaat sebelum subuh. Maknanya adalah salat sunnah fajar. Wa kana yaqulu ni'mas suratani huma yuqra'u bihima fi raka'atil fajri. Qul huwallahu ahad wa qul ya ayyuhal kafirun. Dan beliau bersabda, 2 surah terbaik yang dibaca dalam 2 rakaat fajar adalah Qul huwallahu ahad, yakni surah Al-Ikhlas, dan Qul ya ayyuhal kafirun, yakni surah Al-Kafirun. Hadis riwayat Ibnu Majah dengan sanad yang kuat. Setelah baginda Nabi Muhammad SAW selesai menunaikan sholat sunnah fajar, barulah baginda Nabi Muhammad SAW berdoa. Dan setelah selesai berdoa, beliau tidak langsung bersegera menuju ke masjid. Namun justru beliau melihat istri beliau. Jika istri beliau telah bangun, maka beliau bercakap-cakap dengan mereka dengan percakapan yang penuh dengan kasih sayang. Sayyidah Aisyah radhiyallahu an, beliau berkata, "Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusalli raka'ataini. Fa in kuntu mustaiqadzatan haddatsani wa illa taja'a." Sesungguhnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahulu selalu menunaikan 2 rakaat sunnah fajar. Setelah selesai sholat, jika aku terjaga, maka beliau bercengkrama denganku. Dan jika aku tidur, maka beliau berbaring pada sisi kanan tubuh beliau. Hadis riwayat Bukhari, hadis riwayat Muslim, dan hadis riwayat Abu Dawud. Coba sahabat-sahabat fillah, kita resapi, kita hayati. Bagaimana pendapat kita tentang istri tercinta beliau yang memulai harinya dengan sapaan yang indah penuh mesra dari sang suami. Namun, jika istri beliau masih tidur, dalam artian karena istri beliau masih sedang dalam kondisi sedang haid atau sedang berhalangan, jadi tidak sholat, maka Rasulullah SAW berbaring di sisi kanan tubuhnya hingga tiba waktu jelang iqamat. Setelah sebagian besar para sahabat telah berkumpul di Masjid Nabawi, Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu segera mendatangi baginda Nabi Muhammad SAW dan berkata, "As-salata ya Rasulullah." Faqama. Duhai Rasulullah, waktu salat telah tiba. Dan ini pula kalimat ini diriwayatkan oleh hadis riwayat Ahmad, hadis riwayat Nasai dan Baihaqi. Masya Allah. Barulah setelah itu baginda Nabi Muhammad SAW melangkahkan kaki meninggalkan rumahnya menuju masjid untuk mengimami sholat subuh berjamaah. Seraya memandang ke langit, beliau berdoa, "Bismillahirrahmanirrahim, 'alallah, la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma inni a'udzubika an adilli au udalla." Ya Allah, ya Rabb, sungguh aku berlindung denganmu agar aku tidak tersesat atau disesatkan. Au uzilla au uzalla. Aku berlindung padamu ya Rabb agar kami tidak tergelincir atau digelincirkan. Au azlima au uzlama. Dan ya Allah ya Rabb, lindunglah kami agar tidak berbuat zalim atau dizalimi. Au ajhala au yujhala aliyya. Dan lindungilah kami agar kami tidak berbuat bodoh ataupun dibodohi. Doa ini adalah doa baginda Nabi Muhammad SAW
yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, Tirmizi, dan Ibnu Majah. Dan saat baginda Nabi Muhammad SAW tiba di Masjid Nabawi, beliau langkahkan kaki kanan beliau yang mulia sambil berdoa. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ufirli dhunubi waftahli abwaaba rahmatik. A'udhu billahil azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minasyaitonir rajim. Allahumma ufirli dhunubi. Ya Allah, ampunilah segala dosaku. Waftahli abwaaba rahmatik, dan bukakanlah pintu-pintu rahmatmu untukku. A'udzubillahil azim, aku berlindung kepadamu ya Rabb yang maha agung. Wa biwajhihil karim, dengan wajahnya yang maha mulia. Wa sultanihil qadim, dan kerajaannya yang qadim. Minasyaitonir rajim, dari godaan syaitan yang terkutuk. Insyaallah, inilah waktu demi waktu, detik demi detik baginda Nabi Muhammad SAW menjelang beliau melaksanakan sholat subuh berjamaah. Maka bismillah, semoga kita pun bisa mengambil pelajaran, kita pun bisa mengambil hikmah dari setiap fase aktivitas demi aktivitas makhluk yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga kita pun bisa senantiasa mengamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan insya Allah bagi sahabat-sahabat filah yang senantiasa rindu dengan baginda Nabi, insya Allah kita akan lanjutkan di sesi episode selanjutnya, yakni tentang episode demi episode, khususnya besok terkait dengan aktivitas sholat subuh berjamaah hingga prosesi aktivitas baginda Nabi Muhammad SAW di waktu jelang syuruknya. Semoga bermanfaat sahabat-sahabat filah. Saya doakan semoga seluruh sahabat filah yang saat ini masih dihadirkan berbagai persoalan, semoga Allah kian hadirkan cahaya terang, solusi dari setiap persoalan yang sedang dihadapi. Bagi yang saat ini masih terlilit dengan amanah, semoga Allah segera lunaskan. Bagi yang saat ini masih dihadirkan rasa kurang sehat, semoga dengan senantiasa kita bersolawat kepada baginda Nabi menjadi bagian dari wasilah Allah hadirkan kesembuhan untuk kita. Saya Muhammad Sofi Al-Khairadai. Mari kita tutup sesi Pecinta Rasul episode yang ketiga ini dengan kita bersolawat kepada beliau baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terima kasih sahabat-sahabat filah. Sampai jumpa di episode-episode selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.